So, enw fi yw Flynn. Nes i dod i Bangor rhyw 4-5 blwyddyn yn ôl i wneud foundation year. Oherwydd o'n i'n meddwl canlyniadau o'n i angen mynd syth i fewn i brifysgol. Ond oedd hyn yn actually gweithio rei dda iddo fi, oherwydd nath y foundation year datblygu'r sgiliau o'n i angen i fynd i fewn i'r undergrad a i wneud y rei dda a i cario ymlaen mynd wedyn tuag at lefel PhD. So'r peth gorau i fi amdan astudio sport science yn Bangor ydy oherwydd mae'n cohorts reit bach, felly ti'n dod i'n abod y lectures reit dda. Trwy datblygu perthynas fi hefo i gyd o'r darlithwyr, dwi wedi cael llwyth o cyfleoedd wahanol fel i dod i fewn i lab a gweithio ar ymchwil ar safon proffesiynol a lot o help efo syniadau pethau fel sy'n wedi bod yn gwych. Yr lab practical sydd wedi aros efo fi'r mwyaf ydy wneud VO2 max testing a lactate threshold testing. Y rheswm mae hwn wedi aros efo fi oherwydd mae'n reit perffasol i'r byd gwaith. So mae exercise scientist yn gyrfas a chi'n gallu mynd lawr. A'r peth arall amdano yr practical oedd exercise scientist oedd yn dysgu o, felly oedd o'n cael ei dysgu ar safon reit uchel. So os ydych chi'n meddwl astudio sport science, swn i'n bendant yn deud fysa'n werth considero dod i Bangor. Dwi wedi bod yma am 4-5 blwyddyn a dwi dal am fod yma am 4-5 blwyddyn arall. Y rheswm dwi wedi aros yma yn gymaint o amser ydy mae'r amgylchedd dysgu yma yn anhygoel. Mae'r darlithwyr i gyd yn wych a mae'r cymuned hefyd yn berffaith a swn i'm yn well off yn un lle arall.